Lobo Acholi, Alur, Lango kacel ki jo ducu ma winyo leb Lwo, amito awac atir ni Mister Ocora ma en onongo tye District Veterinary Officer me i Amuru kineko aneka. Awaco dok anwoyo, amito wacone ka maleng ni DVO me i Amuru District, Mister Ocora ma en tye onongo District Veterinary Officer me i Amuru kineko aneka. Dong man aye tyen lok ma oweko kineko iye Ocora. Ka wun wuneno i nge dwe ma obedo adek nyo angwen angec, kiwaco atir ni Amuru tye ki two ma kilwongo ni mouth and foot diseases nyo mouth and foot disease nyo dog ki obong, two dyang ma kilwongo ni obong ki dog nyo dog ki obong tye i Amuru district. Ni two dyang tye i Amuru district dong joni balado onyo kacel ki ludito calo Salim Saleh-gi gitasking gitasking ocora macalo en DVO ni omyero oco ripot ocwal i Ministry of Health ki dong owac atir ni i Northern Uganda onyo tutwalle i Amuru in particular tye ki two man me obong lee nyo obong dyang kacel ki dog. Man mitigi onongo tye ni kiwac kumeno nyo kikette ki declaration eno ni weki kwanyo dyangi pa balalu ki i Amuru kacel ki i lobo Acholi obed peke. Weki dyangi pe kikwany ki i lobo Acholi pien gingeyo atir ni kaka ministry o declaring ni foot and mouth, foot and mouth disease tye i lobo Acholi, man nyuto ka maleng ni dyangi ma tye i Acholi pe ngolo cito i side me Karuma, pe kato Karuma. Wutye ka nenone? So gin man lokke obedo tek tutwal ma dok ka wun wuneno i cabit Aryo angec dok kitye ka katti ni Ocora, Mister Ocora ma en tye District Veterinary Officer omito ociti o declaring. Mister Ocora kwero ko, Mister Ocora nyono ngom wai matwal pe timme. An apimo anongo ni dyangi me i amuru ducu gipe ki two eni ma wun wutye ka wacone-ni, gipe ki two foot and mouth diseases. So family pa ocora wuwiny lokka maber, pien an aloko lok ma pe alworo gin mo, aloko lok pe aloko ki lum i doga, en pol jami weng anongo information ki gang kunu, pien an wek an atye ki informers, atye ki jo ma nia ki lok nyo giwacce lok. Makato alip acel loko i Northern Uganda ma gicwalla emails ki gicwalla message i yo mapat pat. So, ocora macalo DVO pe obedo ka ngeyo trick ma tye. So kare man joni gumoko tamgi-o me neko ocora-ko. Gumoko tamgi-o me neko ocora. En ripot tye ma nyuto ka maleng ni ocora bene pe kicelo ki i mutoka. Ocora kicwalo i mutoka ma onongo dong tye lyel me ripot ma oa ki fresh ki bot dano i Amur. Dong joni gikeco gitye giwaco ni pingo ocora okwero coyo ripot eno-ni? Pingo ocora macalo DVO okwero coyo ripot me cwalone i Ministry of, of, gine, of Health me declaring gin eno-ni? Pingo ocora dek coyo ripot? Pingo ocora waco ni two eni peke? Ma nyuto ocora tye ka supporting ni Balalo omyero aa ko ki i lobo Acholi. Pi kare malac an macalo His Excellency Doktor Daniel Soka abedo ka waco ne atir bot wun lwoko ducu ma wutye i Northern Uganda ni Balado is the meaning of Balado, Balado en tyen lokke ni Salim Saleh otemo awany kacel ki ministers madongo i Acholi ki dong Generals madongo me mony ma UPDF en aye Balalo ni enu. Balalo ni mere is just a title ento geni pa ministers, generals kacel ki ludito mogo public services ki ngo gini gengigi pien ngo moko ducu me i amur pole dong tye i cing Balalo. Kombeddi Amur ki Nwoya gin aye dong gitye gut pa Balado madwong tutwal. En pe obed surprise ni i nge mwaka apar nyo 20 nongo Acholi i district ego ma atye waciwu ni Gulu, Amuru, Nwoya nongo Acholi gitye very less. En gitye ka planning ducu me injecting dano me kelo two ducu. En gitye ka fighting ni omyero gi making the whole community bankrupt. En oweko ID kitye ka pokone ko, loan kitye ka pokone kit mo keken, gikwanyo national ID ni ko, gikwanyo ngo ni ko weng, so in ibibedo powerless. Gimini cente ma imito ducu, culo cente in obingayi ko, ID ni pe bigamo. Lweny ma joni gudesign i kom wan macalo Acholi, Langi, Alur kacel ki Luo ducu, lwenye dit ma okato kakare. En wun wungeyo maber ni Museveni gi kacel ki Rwandese Tutsi ego-ni Banyamulenge gitye ki miti ni omyero gin gibed i loc me mwaka acel, me mwaka miya acel. Dong loc me mwaka miya acel-li dong tye keken ni the indigenous Ugandans kimito ni gubed lucan, gubed poor, gubed ma nongo pe gitwero affording even a living. En oweko joni kombeddi gitye ki yo weng me onyo can i lobo Acholi. Kombeddi Acholi, Langi, Alur gin aye lucan loyo ki i kumalo me Uganda olu. Wan Luo aye watye lucan loyo weng ki i Uganda olu. En oweko cwinya cwer calo te kikabo, cwinya cwer calo cwiny calo te turu. Ka aneno lutino Acholi mogo calo owiny dologi pud cito ka tic ki Museveni. Ka aneno lutino Acholi calo Maogi, Onek Hilarigi, Beatrice Anywagi ki mukene mapol ata pud gicito ka tuko ka tic ki Museveni. Pud pe gicito ka ribo cinggi ki Museveni. Mao ongeyo ni Museveni oneko Mao tye lyel makwo. Wungeyo maber ni dano calo Reagan okumogi ni Museveni ki kacel ki NRM gunekogi. Gitye mere kenyo nono, kinekogi gitye lyel makwo. Onyo kite gikwo gitye goro. En oweko wa i miti pa Rwandese Tutsi Banyamulenge eni tye ni omyero Acholi Langi Alur elders madongo ma gitye ki information gitye ki history omyero kinekgi weng. Omyero girweny history weng, buk gico obed buk ma meggi, gico history i mitigi. History dong obibedo tye ma obibedo ka cwako Banyamulenge. So Banyamulenge en aye Rwandese Tutsi, Rwandese Tutsi. So nying ni Banyamulenge gikelo me nyweno wi dano. So Banyamulenge is the is one of the most dangerous tribe i DRC Congo i ki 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 gine ki Rwanda, Burundi. Gin aye dong lunek ma loyo weng pien gineko dano labongo kica. I lobo ma woko kany ma atye iye adwong ki Burundian ata. Adwong ki dano madwong ata lobo mapadi padi. Angeyo kwogi, angeyo lok ma giboko. En pol kare pe anyuto ka ma an aa ki iye. Pol kare weng gitamo ni an atye ngat ma a ki i cid mapat. Polle weng gingeyo ni an aa ki i Cudan, en pe bene i South Sudan, gingeyo ni an aa ki i Cudan ma malo ca. Ineno? So plan tye marac tutwal. So aneno ka pud Sam ingolagi nongo gugomo doggi gitye ka tic ki NRM. Aneno ki ludito langi mogo kacel ki i alu ka ducugi nongo pud gugomo doggi gibedo ka waco propaganda mogo goba goba ni gitye ka favoring NRM. Atye dok amyero awacciwu lok eni ni wun Acholi, Langi, Alu kacel ki lobo lwoko weng Atye ka wacone ni Acholi mo keken, Lango mo keken nyo Alur mo keken ma lacone ma tye ka tic ki Museveni onyo timme ni ecwako Museveni ki nongo tye ka dyeno nyig mane kene kene. Nongo tye ka canyo mane ko nyig mane ko i kom lagot ni tac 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 tye ka canyo nyig mane kene kene. Yes, whoever ngat mo keken ma tye ka tamo ni en tye ka tic ki Museveni latin luo mo keken Alur, Lango. Acholi nongo ka ma lacoe nongo tye ka dino nyig mane ni tatatatat i kom lagot. Kiketo i kom kidi ki lagot. In aye onek tye ka dino nyig mane kene kene. Owiny dolo tye ka dino nyig mane kene kene kom lagot. Kom kidi mao tye ka dino nyig mane kene kene. Lutela-gu ducu ma gitye i langi i Lango Sub-Region ma gitye ka tic ki Museveni-ni ma cone gitye ka dino nyig man-gi kenkengi i kom lakidi. Lutela-gu ducu ma cone i Alur ma gitye ka tic ki Museveni kacel ki NRM government gitye ka dino nyig man-gi kekengi. Pien kit dek kiti myero lutinoni obidong kic. Joni weng ma gitye ka tic gitye bot NRM-mi gitye calo gweno pa lamero. Ka wai ni gweno pa lamero in ka calo in wod luo omyero inge pien lamero kene rac. Lamero mito gin ma pige pige. Mito gin amo mo, mito gin na kadone yil, muno miti pa lamero eno. En oweko gweno pa lamero pe bedo gang lamero polle nongo gweno pe, nongo ojwero gweno weng. Omaro arega idiki nongo doge kec, wurep cani, wungol gweno cani, wungol gweno cani, wungolo gweno weng ducu wa ki lutinone. So, jo-ni eni lwor eni, lutino lwor eni ma gitye ka tic ki Museveni ni nengi calo gweno pa lamero. In gweno pa lamero, pien Museveni romo moko tamme ni wunek ngat-ti-o, wunek ngat-ti-o. Ngati bedo wai tuku, giwaco ni ngat-ti dong wukwanyo ki tuku, delete him from the game. Diyo adiya rap. Ah, kare wukwanyo ki tuku, rap. An awaco ni, ka i dwe abicel guneko ki i Acholi, dok gilokke i dwe abicel, Ka neko malango i cizon mukato ca-ni, wun wuneno kwanyo pol lukec cok rop, kwanyo lanya lanywen dok rop, and before that gukwanyo cora dok rop, gukwanyo general keta dok rop, kombeddi dok gitye ka cleaning langi ki alur. Eni man cizon me ngo ma gitye ka cleaning pud ilango gubitiyo ilango ka pe pi mwaka acel ki mwaka aryo nyo mwaka adek ka gulwero matek ilango dok gidwogo i Acholi nyo gidok i Alur. Acholi ki Alur medgi gitiyo mere kacel rweng kare ducu ka Acholi nongo tye i kok nongo Alur tye i kok. Co guwaco atir ni Acholi langi alur giryek, tic kitgi tek. Jo ma a ki Eastern ki luming lubaba they are yes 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 every time ento Acholi ki alur langi lwor pe giye pien kaka maryek pe ginyibo ming ababa lwor pe nyibo. Itye i nenone? Itye i nenone? Co tam tye maraco raco mo kombeddi man gunongo ni nying ni Banyamulenge-ni pe ngec pe tye ka tic gumito gilok koko kombeddi gitye ka lwonge ni gin gitye Bacweci. Bacweci ki kwene? Kun wan angeyo ni these people are Cushitic Hamites. Ka awaco ni Cushitics, Cushitics Hamite, wun ma wukwano history wungeyo. Cushitics Hamites gu originating ki kwene? Gu originating ki i Libya ki part mukene me Middle East. Gin gudonyo niwok ki i Etiopia, ka gungolo ki i Uganda, ka gudonyo gukato piny ca, gucito piny. Mukene gucito gumako cid me en Rwanda, Burundi eno ki DRC Congo, mukene gulobo gudonyo i gine i Tanzania. Cushitic Samites wun wungeyo guruppe ngagi? Kuc, wun ma wua i Etiopia, an awoto madwong i lobo madwong, awoto pat madwong i Etiopia, angeyo Kuc obedo ngo. So these people are Cushitic Hamites. Ento Bacweci obedo intermarriage pa the Luo Banyoro. Yes, wan angeyo ni Babito Destiny, Luo Babito. Gin aye gua ka guribbe ki Banyoro gucito gu forming Babito Dynasty. Babito de Bacweci obedo empire pa Luo kacel ki Bunyoro ki some few ki dong gine intermarriage mogo ma obedo i kin the Bantus. Dye Lwor ki Banyoro. So these people are not part of Bacweci even a single minute. Ka guneno jo moni gicako mineo, gicako kanne i te jo moni ni wek pe giniang i komgi. These are Rwandese, Tutsi, Banyamulenge. Gucito gudonyo i kare ca i te Bahima. They have been hiding under Bahima, disguising as Bahima, yet they are not Bahima. They also went to Ankole. They were hiding. They were disguising as Ankole. Why? Because they look similar. They look familiar. They have been hiding in Buganda, disguising as Baganda. They have been in Bunyoro, disguising as the Banyoro. They have been in Western Uganda, disguising as Toro. And many of them intermarried, did intermarried with the Toro then the Ankole, and then the Bahima. Because in a real sense, the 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 the, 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 the Burundian or the Hutu, Hutu look exactly like a Muganda. It is very hard to differentiate a Hutu, a Hutu, a Hutu or a, a Hutu man ki with a Muganda. Hutu and Baganda, they look very much alike. And Hutu and Bahima, they look very much alike. That is why they conquered most part of Buganda. And many of them are in Buganda. They are disguising as Baganda. But in a real sense, they are not Baganda. They are just disguising. They are just hiding. That is their intention of conquering. Obote did a very great mistake to welcome this refugee. It's a great mistake. And that is why Uganda, up to now, it's under occupation by the Rwandese Tutsi refugee group. There's no any government in Uganda. Nobody should think that there is any government in Uganda. No, there's no any government there. Our country has been taken over by a refugee group. By the refugee group, yes. Rwandese Tutsi, Burundian. Refugee. They've taken over our country. Our country is an occupation. They've destroyed our education system. They have destroyed all the judicial system, the police, the army. All system belong to them. They have destroyed it. Education in Uganda is completely destroyed. Health sector completely destroyed. Everything. Akabano, Akabano, Akabano mean it belongs to us. It is for us and us alone. I don't know when will the indigenous Ugandans will wake up. It would be good if the indigenous Ugandans one day could think of unity. Anytime, any day, Baganda got united with the Northerners or with the Acholi Langi, Alur, Lubara, Madi, Kakwa, and all other northern Ugandans Guinea tribes. That will be the end of Museveni. Anytime the Baganda and the Northerners get united, that will be mark the end of Museveni and the Rwandese Tutsi refugee occupants in Uganda. What do you gain from working with Museveni? You can work with them, but you're bound to be killed. Ibitiyo kedgi but kibineki ca mo keken itye kweno pa lamero ca mo keken me gin ma meggi-ni obino kineko neka ngatti okwanyo ki tuko-ni ngatti odi litingo odi litingo a okwany ngatti ki tuko. In itye calo latuk odilogi, gin gitye dong gibedo gineni ki i tong bar ni a latuko ca-ni pe tye ka tuko kit ma wan wamito kwede, oneko okwanyo ki i tuko-ni, okwanyo en aye kit ludito wa macalo ludito Acholi, Langi, Alur kitye ka kwanyogi kwede kit ma kitye ka nekogi kwede. Not only that, even the Baganda itself. Deleting. They want to clean all our elders. They want to finish all our elders. They want to eliminate all our elders so that we, the, the, the new generation, cannot understand the history. They want to destroy our history completely. Look at our culture. Most culture, most tribes in Uganda, their culture has been finished, been destroyed. See how these people invaded Baganda. See how these people invaded Buganda land. See how these people invaded northern Uganda. It is painful. It is so painful. Narrative is contemptible. What is happening in our home in Uganda? How the indigenous Ugandans are suffering. How youths, our youths are being killed. How our indigenous Ugandans are being killed through poisoning. It is painful. So Ugandan must wake up because their children are enjoying, their family is enjoying. Now the indigenous Ugandans are there as slaves. The indigenous Uganda are slaves for this Rwandese Tutsi refugee occupants. I don't call that government. This is not government. They dictate everything. Their children are enjoying. They cannot even work, but they are getting huge amount of money. But one day God will answer our prayer. God will answer the prayers of the indigenous Ugandans. God and the God of our ancestors will one day answer our prayers. Yes. It's just a matter of time. And there is time for everything. Ka ikwano buk pa latit lok, pa latit lok, waco ni jami weng tye ki karene. Kare me jami weng tye. Bote timo rac. Gamente pu bote gubedo mere ka tamo mere pi mero keken, kuc, loko mon. Acholi obedo ka tamo kuc, raa, ki gwoko mon keken ki mato kongo, mero, mero, mato kongo, coko mon. That behavior cannot make you control the government, cannot make you stay long in the government. It's very disgusting. The people, we help them, we gave them our clothes, we fed them. They are now our slaves. Go and read in the pro, in, in Proverbs. A slave to be king. A Cuban, a Guinea, Cube, angeca me dugo dako ot, incubines, or an incubine to, to become a wife. A fool who gets satisfied with food. Nyako ma gidek tugi ci ce onongo ka gange. Meno aye kwai dano ma giweko lobo pe twero, lobo pe ywe dok weko lobo pe obiywe matwal. Kwai dano angwen ego-ni pe giweko lobo ywe matwal, weko wi lobo pe ywe, wi lobo bedo ki peko matwal. Opii me dwogo kabaka. Awakane ki can ma kelo i lobo, wi lobo pe twero kanyone. Wunen! Wunen, Museveni gi kacel ki Rwandese Tutsi Banyamulenge enini, they came to Uganda as slaves, they came to Uganda as a refugee, but now you see the destruction they are doing in our country, how they are, in, they are punishing the indigenous Ugandans. See? Look how they are punishing our people. You, you see, these people are not afraid of killing. They came into power by killing. And they, they are surviving through killing. Gubino i gamente ni wok ki nek. En nek aye weko gikwo. Gitye ka medde ki bedo i gamente. En joni pe gilworo nek dok bene pe gi regretting. Bene pe giparo. Gineko bene ngat mo keken ca mo keken dok bene pe gineno calo gitimo bal. They don't regret. Pien joni gukwano history okwici kwici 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 guneno maber ni oh Itilagi guneko dano madwong ata, guneko the Jews madwong ata. Ngo ekono otimme iye? Napoleon gi guneko dano mapol ata. Ngo otimme iye? Gukwano history guneno ni Mussolini gi Italian dictator guneko dano mapol adada. Ngo ko otimme iye? So gu studying history ko maber. Ento man Acholi nongo ki mingi gitye ka lworo nek, rangi ki mingi nongo pud gitye ka lworo nek, alur ki mingi nongo pud gitye ka lworo nek. Ngat ma tye ka planning me neko in, in omyero ikwong neko en woko. Mono principle me mwony. Wa i political science kipwonyo kumeno. En oweko lamwony i mwony ka ngat ocimi ki muduku onyo opipi ki muduku lawoti ma okwongo nene onyo in ma ikwongo nene omyero icel en ma pud pe oceli. Eni kipwonyo i mwony. Kipwonyo i political science. So ka idek neko lamoni, lamoni obineki. Awaco dok anwoyo dok imak cawa ki nino ma aloko kwede. Ka idek neko lamoni-ni, ci lamoni-ni obineki. Ka idek neko lamoni-ni, lamoni-ni obineki. So wun Acholi, Langi, Alur, ka pud wudek mere neko lumonewu ma en aye Rwandese Tutsi, Banyamulenge ki Balalu eno ma tye ka bino i lobowu-ni, ka wudek nekogi, gubinekowu, gubinekowu ki litinowu weng, wubidwogo opii ma megi. Wumak cawa ki nino dwe ma aloko lok eni, eni lok mo ma pire tek me niango me ryeko ma pe larre. Ryeko ki ngec ma atye kwede i wiya kany pat. Ryeko mito balo wiya abala, ngec mito balo wiya abala. En oweko ojwiya awaco ki lutino lwongo ni wumak kwano buk ka wumito bedo dano maryek. Wukwan history ka wumito bedo dano maryek. Kombeddi kwan courses dwong ata online, political science ki ngagi, courses mogo madwong ata and we have free very many free courses online. Wudek kwan pingo wun lutino Acholi? Wudek kwan pingo wun lutino Langi? Wudek kwan pingo wun lutino Lwo? Wuwek kwo me mato kongo me mero. Wucak kemme ki kwan, wucak bedo ka ngeyo documentaries, wunen documentaries mapol, wutim comparison. Ka i lobo kany ka imato kongo, imato taa, itiyo ki drug, nge ni canni dong pe wacce. Nge ni dong in pe ibia ki i can. Dok pe tye ngat mo keken ma tye lamero nyo latii ki drug i rwom ma lamal ci rii i lobo peke. Jo ma lumero ki jo lutii ki drug-ki wuneno mo ma wayam ma o mwaka pyerabicce? Pe o mwaka pyerabic nongo wot pien kongo keto komio. Gutam calo buluwa eni me i kumalo me Uganda mogo ma tye ki mwaka 12, 15. 80, 20 kwo 25 wek dong aket mere i bulu ma gitye ka mato kongo kombeddi. Mwaka 20 joni pe gubityeko, mwaka 30 pe. Kong in icit inen latin awobi matidi ma myero obed ke nongo kome myel kuman ka pe omato kongo. Ce myel kuman titititi pe omato kongo. Lit. Icito i Lango inongo the same, icito i lobo Alur inongo the same, icito i lobo Acholi inongo the same. Ci dong wabidwoko loc i cingwa awene? Pala ma joni gugamo ki botwa-ni wabidwoko nining? Wabidwoko loc nining ma omyero kombeddi wan me acel Acholi langi alu onongo wabedo ma cwinywa cwer ni gamente kikwanyo woko ki botwa mwaka 30? Wan watye calo pii i lobo ma megwa. Eni gin ma omyero ocwe cwinywa. Aloko man pi Lubangana ki lobona. Lwonga ni His Excellency Doktor Daniel Soka. Kwora bidwogo ki lok muromo i kom odong latek. Okwora abidwogo ki lok muromo i lok kom opoka James. Okwora abidwogo ki lok madwong i kom Zedrika. Okwora abidwogo ki lok madwong i kom Okundu wod Mudama nyo wod Ojame. Okwora abidwogo ki lok madwong i kom PRA. Jo mukene lwongo ni People Revolutionary Army. People Revolutionary Army. Abedo ka kwano documentaries eni-ni, abedo ka kwano jami mapol, ka atimo consultation madwong. Okwora abidwogo ki information eni muromo wek wunge kit ma James Opoka oto kwede. Kit Zedrika ki me West Nile guto kwede. Abikelo lok kom Sunday Monday gi ki generals mukene ma guringo ki i Uganda gudonyo i Rwanda. Ki kit opoko James gi gucito gutimo training i DRC Congo. Ki kit guto kwede weng abibino atito lokke lwonga ni His Excellency Doctor Daniel Soka. Lubanga ogwokwu.